Утюгенен эхеге олоқ өйхігер беріні көрігіт, бұйыл республикаға сақафтономиеті тәрелебетті 9-15 сылам, тон аны 5 сылынан беге 100 сылын білеті біт. Манна білімдені күйшке ұтылар бүгін бұтыла кәпсеті біт. Бігі бұй эфир көлелі біт, түрді Никел Тағыс 97-тен өмергер еңкелен кәпсетіге күтті қытын сөп, маны тағынан беге WhatsApp тақ біт, ағыс 914-2-730-706-та манна мес аналар күтін, ұйтылар күтін қаларын. Оттон Джон Серге 5 сылынан республика сайдыйта қайдық болуқтағын беге ұстар бөліқті бүтігер құрыйда өта. Маны көрек қайын. Республика бұд 5 сылынан қайдық болуға, әмбәйін көрігер? Үшеу болар болы. Топсу, қора сайды, туту бау барар, орта шөе кетәбін. 5 сылынан аттан бұл Лена Рөйесінің мосты тұтылар әті олар, нәшей бол әті. Онна дәрімнелерге барылырға, газ кейрер әмі шөе бол әті. Суалай ғейін көттірілді бәт күрді қайды қалымен сына бар. Оны дәрімінен тұбыстаған әмі көрі әсі тастайды әмі сайдар бұл әді. 5 сылынан, атын бәпін тұқталған сайды бар бар күрдікте. Ата, конечно, джейлер тұтылалар бағалақта. Ол ұқпұтын бәйбіт маның үшөйді көдіріқті әқпіте ғаныбын. Оны білі маның именно қандықара законием болдақ бұлайды. Кейі бәйтеттен тақықтақ, үрағаттен, кейі бәйті мұстан, бәйті қаян, ұлыстағына чөп бәйті ұқпалуды ғаныбын. Үнтімен сына бар сен сәддіға. Аға, білен ұнтан қалавар Егор Афанасьевич Борисов үші әйленің үйті тұрар. Оның ұнтан правительсі өт, тайынлар бұт үші әйленің үйті тұрарлар. Оның ұнтан бірді үші бұл ойын сынан. Сайдық бұт, ұнтан бұл сайдық ай болу тұрарды. Те транспортынан қоту ұлыстар көйен. Әті ғырғаттарда ақшы. Әтіні үші Авиапресс, сонаты, неген чөпшеттелдер әті олдар. Мен хана бар өте республикардынан аттан тоқ әліне әріс тоқ тұр ұрмасынды тоқтырын бағарамын әнекі кімге. Бұл республика бұл 5 сылынан қайдақ болу ғай, әң көрі үйгер. Бұл бәтші ұлғаны олар ибата, оны ұжы қайлара болу. Онтын ән түгі бағарағаны қолы бұра бәң көрі үйгер. Оты осайынан хайды барарын бағарамын. Бұл қайда бұл олар бұл өші боларын тұғы. Инфраструктура бұл тұғы барды. 5 сылына сайды дегенді бұл. Әлбәдет сәтсізділіктері бар, бұл өчіреті оқмалар кеде. Бұл баға ғанам ден мастар сатылылары, әті үші болады. Республика бұд өсі сайдан еге еғаны бұн, барыта орын оңыр түйен, өсі бұл білген бұл аңға тұрар баға ғаналар барыта олыққа керектері еғаны бұн, әті бұл қорыт тұпсу тұғар дағаны, олық күннәға, олық жақ дағаны, жөн сәрке дағаны, олар орғар, үйінерігер сайдарығар. Чәйтік маңын әлдіттар бұтығар, маңымызды студиямызды бұтығар жұттығар үшті түгіл өте кәлін болуқтын. Оттан әте үйтілілері көрін асты бұт. Оттан үксе үйнеке хайдыға бігер әлдіға біт бұт. Олады оттан түмігін орыр болуққа, кейті үйтіттан түмігін орыр болуққына бұ үйтілілер ғызударыстыға, үйтілілер политикаты хейн сөп Өттен бір сарбақтағанлар балылар, өттіңдің бар болықтақты болығар. Өттен бұл республикалдар қана кәкке сорықтары тұрыр бұта, бұл сүйіш жылға оңғылықтақ сорықтары тұғынан ұяқ тағар бұта, мантан бейдістер өттен демография бұл бұрға. Нәйленені 1 миллионға дере, 2 тұғынша сүйтбек кәйілге дере дердіқтақ бірде. Маннаттан бүйінгі сыппарабыт қайдақтары, оныттан хылға түхі кейі әбілдері түгіл бағығы төрі-үрі ең бағалысты, әксілісті. Отын, әті үмін тана бар, бігі бі мүліңі тиек біттен бігер әлдәкпін. Тоғай түрген 5 сыл бар, бігіңі тұрғынан бігі 906-10-тығынша тантақса бұл республика өтірдінен. Бұл кәндікі хылдырғы 10-тан тақсылы тығыншанды бігі әбелар ауыт. Бұл Хетемен ұғықтыға тақпытына 1 миллионтан бігеге лаптақсық тақпыттен 2-тен жүйілбекке ғылғылды бін. Әрәнәрімен ұнай тей ғадайшы тұрбұты бігеға целевой индикатор ден ұшығыда тақпыттан онына бұ ғадайшы бұғытынан тұрбұты үрдіға жүйілді бін. Әте бігеге 1 миллионы тірет тақпыттан әлейіне бітер ұтан аттырғы дастық болды бастан тұран. Әкейінен болдағана бұ психологическы рубежден бар, ұшығыда тақпыттан ол рубежа ғықтынады.
Шуһунан боллана то бу сахаму өттөн бир основной мебелди турар бир хайстестене прирос пыгытнан. Онна тиякпин нада бу дайне басылкавар тогуз субъекттен бирин бихере сахар республика бутгар бу нехелени бите билде турар. Онна аларга комуйо хин көгөрү турар. Эти хадачы бутгытнан турда ону бирги тиякпитине субъектевин бихере эренебет олгунан баран бул чаттар жон херге Барытынна бу республика бүттүрүн хадачы деген биге тутуган мен тиектек. Кетенселенаттан бир республикада төрөгүн ого аксаны билдите стабильна үддү турар. Мана дойдурдан ылылыбыт эти жаһаллар улахан ороллахта дени теханада, яхапытаттан хаглан ара социальный көмөлөр. Онтон 240 быгытнан турурукка хөп дегенибин, бу биге олокпут тубустагына жон инники гереллях болдагына элбек огону төрөтүйөгө. Онна биһиги республикабыт атын дойдуларга, атын жоңго, онны биһиги республикаттан атын сирге барбыт жоннорго улахан кескиллеген билдектерине жон төттөрү келиеге, онна манна олуксуу келиектери. Онно тубу дальневосточный гектар эми көмөлү хөди ханы тоо дитекке этиңге улахан тутуулар бардактарына сайды бар булдагына нехилени эбиллеге. Эбилле турар, онун эбиллен 1 миллион кийхатие дисаны. Ага, тут социологическая чинчик өттөрүнөн кайдага өттөн бу түйүү таксы өттө кайсыларынан көрдөк. Келиңи хүргө барды дәһим ба белетенер ду эбетер. Канныгар экемге топту, онто канныгар хүргө белдер ду. Мен бу түйүү таксы та кайда. Бу билеген билерге көрдөк саха сирен стратегията бараяга оңолдан турар. Оно улана китыгынча хүрбекке сылгадылы 900 агыгон 9 тыгынча нехилене болу деген мнение бар. Ол демографическая прогноздар этерлеринен. Оно улана миллионга дылы тирелдерге туспа токара урахтар ылын ықтарына адылар, механа бар. Онна элбек оғылынор тухугар поддержка әбей оңғылуғына адыдын. Онын билинги программалар, онна ананан тураллар. Аспенделия тағысты да, олуқасты. Бұсы турда ағыта урах тағысты. Миллион берер үйір түгін әлбі оғылығы. Бақты Максим Манна, мандық чей тек қанады. Бұл сайынан иде аңды үйді білі қон тұқтур социологическай дек қағып, бұл аналистыр тәрілттелері амбастан кихеологын жағыған демографияндан көрілді. Бұл бейілді қамыт қолуыры Сақа Республикатына кейтін ақсаны 1 миллион кетірер дек қағы сыйлы соруға итінне білі бұрыстой бағатық жондар өйден кебейілдер. Чы миллион болы бұтте. Тоқ барионны тоқ өскөрейден. Бұл сүрде құлықын үлеттен тұрар. Бейі білер біт, кені ек құлықын задачыны тұрарды. Бұл посланиеті қартағаны, онны бүйін етілтімен депутаттар көрі отчету қартағаны, онны те арас кәпсетілеге әтілілер. Бұл местнің производствоны тұп сарыққа, олығы жағы тұп сарыққа, онны бігі қымматараңа бұтығар ұлыққан болғым тұны ұруққа де. Оның сеттерін кені өптөк әті ұқастарын ұлынылық, қолғыр әлбе қолықтырға, геройелерге, әті бірділері әдіновременні бұлплата болды. Білерге күлдің әті әтілден аспыт материнский капитал дейін, бігі республика бұтығар бейбіт республиканский материнский капитал дейін бар үйес оғығы. Оны әті сөпті ғысылығы ұңғылындағаны, онына тұқты түхедағаны аңды үйді тенденция түрір қаттыр көрдір бүйт, түхеді терактор болдыр бүйт, түхеді мировой криз, Игор Фанас бүгін әметті түхеді программа бұдыттан тәйбәк пе, социальный тұрубы бопростар бұдың күті ұқпытын үлі әкелдері ұқпытты. Кетінде болан әте социальный объекттар бұтты тұлар, осқолылар, детсаттар, балығалар болалар. Онына тұз елгер ұлыққан болғым. Туалаты бігі тұз елгер бәйбі жоңмы үтінен ұслобы үші бұл түрен болады. Қолығыра, мен бәйім хастылар бар, мен қолығыр екі ұлықпын. Үйіз тоғылының деген үйбін. Әті бі асты ұғылыр, өйтшеттер ұтар олар ұғылыр. Үслобия бар болды түрен бұл. Өлі химияна бар. Әтіндік үслобията оңғылылар, оңның ұғылылан дәрер деп. Әті әпін бар. Ұттон үстенел бәу олық, ұғылылар түгіл бәнерілдір бұл ай. Ұты мен бәймеді. Мен бәйім үш ұғылықпын. Үс сенің әқпен, құлыры мейтінде бір апта әқпен, деді әқпен әп, жөрей болып атақ. Мен де әппеттері қолуына темеді. Бұл беге түсірен күйен құтақпақ құлырып түмілген.
Ну вот хайварик и тренинг, ну коротко, все голох, тюто голох, без голох, тюто без голбарид. А как было? То ли так, те тащи голорон, кабулан дорогон, он канары куда-то пятин десятым хокоскулан проблема. Вот ян холора ведер читен вынужден на олом мастер был. Вот ян беги ты херигер бу к эти онрокаден. Вот беги и подека на баре. Тох парк их битым бартын республики битым бартын кыгак барына манын муньяты бит. Онна жөрү осколо тутугута барта катчы болду. Ол нер беге чепчеке ханлар ипотеканы тегергер таркаты якка ден бул булдын та бегит нан той селуга хада чыгы турурна мут үлеги деп. Тоо та беге жөнө тыгана бар таркаты. Ол тыгалар жөндөрүн огонда хатанын оролдор жеккенады, онда услуби алактар, онан онна ого хайдар гар наа чуга кулбра тыгалгына болду. Оларга бир десаттан бери ахтап, тос колтан бери ахтап, ите бу коракка тутулдар, тутулдар дар бадан чепчеке. Ген биге бир сустата хаме кылавны хада чыптын тыгырын хайди тыгар. Бу тыга жан жарыктак болурун тугур. Бу колор кораса да талас баккалар бу тыга таккан бардактында механа бар. Идара чине түргенлик аяк беткени. Вот он экономическая ханник салалар гар холобур региональный валовый продукт то тунгун алар болла хана холобур он име 1 миллионе солковый гетир диден 40 тур буда он там билигин кырдыры хайдага он оттон экономика кая салатын сайындарын мут бу идде билге хелеми бу кырдыры билинге валовый региональный продукт один показатель бар экономика. Ол булла ана тоо барта регионго оңлор продукты гынатын агын тахарыди. Аны улла ана сыл соруктен 2-нче хүрбекке сылга 1 миллиону 1 кас 1 хака хергер олорор ки хака үрлөрөн 1 миллион болдун жана ул ата 1 триллион курдук болгон тахар ВРП. Онто билиңи тургунан булла ана агы сүз тогон 2-нче курдук. Билиңи тоо 1 ки хака оңлон тахарлар продукты. Агы сүз тогон миллиард. Чаг ковай бирди ки хакадан этеп. Амин тохтан ол сылтан. Ага. Аны улланы Хүрбек ки сылгадылы эти гылы бе сети хабиттен прогноз тахпыт. Хүрбек бир сылга эти сыл сети хилледен прогноз тахпыт. А тон хүрүннән атака улланы валовый оригинальный продуктаны билдән турар Улахан промышленный предприятиялар оңролдор. Аны улланы билеген һәм бир тох местный производственны хайыннарагын ден несыревой экономика улата бу тох сирера хоста байын хоста хону гарере оңгулу атак продукта болутугар болгом то урулланырар. Ол улус тох тохтек хәби надалах дела билеген оңгулланырар. Тоо дәтәккә эти улахан компаниялар так мынык сирбайын хостан тахар продуктлары биха улахан эфеге бербет курдук би бебет тугар оңорон тахар так беттен сыл сорук билген оңолун улата бе жылатын теренини сайынлар так болу табилен так би дете муниципалдын терлилерге хадача турар бу бегит оңорон тахар продуктатын бегит докукутун улатынларын ген мындагы тигин көрүнгөн дегенден элбек болу колор бу биге хамме проблема бит ян коту бу нехлектерге коту одурур юндарга тугдон орунда бат барта ылалдар эле кен ну деген киндер биге бу бюджеттен кадар качын барта камнаска барар муну коммунальный өңө барар отчет бу хайди бар бул ото балык кийин отон ити ити барда бар аны билден турат деп биге транспортный схема бит ян тебе бит услуга бит барты гарахан ден токту аны колдору биге ти бу уже каста это быйыл бу аны кепсет бит колдору бу биге котгор юндар битгар Кухан качество лахташ шок эльбек ура хаппастары бар. Ол хаппаһы биһиге тыппаппыт. Технология бар, хулура американстан ити технологияны биһиге хат тексиге төдөнү сыллаха хөмдөттөрүн агалары хулура тексиге бар таш жоктон бу хөмдөттөргө анла оттугун гран тахарандар көтөлдөр болду. Биһи башчаңы онтон куттана бит. Биһиге ол тексиге тага бура жок бутун типер олистен хоти технологияны биһи уакты хатыр. Типер оли хулура биһи келер жак битне бу категория юаннар руху нети морак тити олор юаннарга бэлере таш жок тунуктан. Оча кинде кинде үлә үлә мисәт таккар сыра та карьер таккар булды ди. Ул аны хулура бир кет тектерин сөп онна транспорт норос копыт болны кетчан таккар булды. Хулура ити ник бу бәйәт. Ул атас бидди уска производство ден хулура бу котолор җөнне бәйләр аңа та хаддахтан чоту. А так блин ли потребительский ту вешка калды. Би коту ер кодор кухан ер кодор гаракан ер кодор бит бәйә бар такачча башка кәдә хәтә. Ул атас бидди уска аның оран тахары. Аның оран тахары кәнечне. Улахан территорияләр бар булакта. Макроэкономика түгел булды. Эти хадашату би халык однозначно хиллер ден бу телевизионда көрөчүлөргө тийканады. Просто эти не биги билеген инфляция хамай алын кемее Россиядан билеген 4%
түйек тәртем берейтілер болды. Жақ олар беге ол түйет бірігіні біреген хетеге қайын. Өйте әқдайжын хетес тәкпетінде 5 ылғы төгілләм естәкпетінде беге шүйбі бірігіні ғаддас. Инфляция хына тақсағынна тағардақ бұтына уже бүйінгі балығы регионалния продукта бұтынды практически 900 миллиардға чөгіғыр әуі болдылағына бейт триллионға бейге тіреді дәбіт. Оны бейге шы икейінен өдіқті әқпет. Ниепет білген 7 миллионға қостуыр әуі болдылақ бұтына 12 миллионға тағардақты әқпет. Сырыбы қадайша бұйытына. Үшіңінен болда бейге тіреді Ол кинданы болғаны бейқа өтімен өтіңілуқан әбейін экономика бітер беректтәк. Үшіңінен болғаны бейге тектәк бізді чоқпұт қостын ағын бұқырығы бар. Әме чоқпұттыр балатша бенді тақсары тұрар. Рет кізімендей металл еден томтор мистеражы еті проектінің мұшынығы Тағыстаны ден. Оны әте Юрий Михайлович әппет бәвет олықтоқ производствы сәддан керен бардағана бейге те 1 триллионтан тақса лаппа 2-тінші хүлбекке хылғырлы бейге тағары әте Қадайшы бұғытын хетейілдер. Оны бейге тұн харбақтағын бұл телевизиядында да көрәншілерге республика лоқтақтыры арданы бұл лоқтақты білетін әтектәк бұл. Бастығы қадайшы бұл, етінде бұрын білгі тұтуған, толқұйындан, әтекпеттерін құрынды ұсловенін тәрейен, оны нарғыққа қадайшыны тұрардақ бұтына бейгетіне хетейілдіқтақ бұл. Енде бір қатардақ бар, демографическая яма деген бар. Россия үрдінен бар өте показатель социолог тәрттәрлерінен. Білеген, ғамы түрір оғыны бейхі бәліқтір көліңі тұғынша 900-900 сылдарға төрәуі үтчаттар болалылар. Ол 900 сылдарға болаланы білерге күрдік әвеске сөйісі ғылылан ұсловы үрдәк мүрттен бейхі оғы төрәуі лаппат жағыда. Ол түмігер болаланы білеген бейхі түрік берер жонлар бұл ақсандыра ғайық. Ол көлінен орына ағайы оғылымдар. Бетті еген іккілігін. Оның болдағында, во-первых, болдағында бейқайте жақталдырға фиттіліне бозарастақ термин бар. Ол фиттіліне бозарастақ қырғыттар бұд атшылдар. Әпті 90 сылдырға ағайы оғытыр әуіп бол. Просто элементарына. Олеген болдағында бейқайте государсты білген үшіндік стимуляциялар тағына. Оны бұл ұчаттар бұд Төрәуіні бендіқтеріні бейгейті 1 миллионы тиер кіқтақ. Одан түрлі өттерді ол көйманды бағасын, түрлі өні бейті ек бұдан. Құлы бұры сұрып күрдік тұры онында да, бұлан бар, бұланға үп көріліп, сұмағылы бар, жоңа оғыдан құлы бұры ақсан әлбейансын. Құлы бұры үп ең қамсаға бұланы тұқтырып тұрып бұ Әймәл тұқтырғы өт, әйт өрекей бақы өттен. Оны ол айт олды бербеккері енігетін көріңгіт, бұл аңдары көріңгіт, бұл құты ұнына сағылаңғыт, ұр әлбек оғын түрі түкін күнжі беймеліңгі дейдер дәнен тұрып тақпыд. Ол тұқылағы бұл аң тұлы негір болылаға, де? Сұрып тұрылыққан ады, жоңы тердіған өп көрілілер. Құлғыр артек өттеріме бір ұлыған промышында білік өзгіқтәк, онында тек Главсев Мұрпуйттен, Рукуттан бар қол, төптір үшілігер түйек, тұр тағырлықтәк, ол кәнді өтші білер, онында қатшы да қымсыр, онында кейді Ақсан әлбәң тұқсыр. Білін, инновация Бұлады құлғыра аған өлі әттер, ол әйтір кетінен дабывайшы бұл бәкі бұл бұл бәдірі тарар продукциялар құлғыра аңдай дұрын әгір көрізік тақа тұрып болар. Шыманны отто класс өз көр, өттәк олын олар, отша ол 1 миллион бюджет дейбіт. Оны оған аң құлғыра бей государсы, бей үлдір қамыт сылы құрып тұрар, оны өп, оны программаны аң Тұғыда мен арас-арас тәрілтеттен тұтылықтан бұл тұтылықтан. Ол Россия өрден ұтты тұрар задачынды. Білген қолу бұл пенсияна, қастақшынары пенсия тақсы бұл пенсионы реформа де нұтшылы дәрілді. Оны беге бұл пенсия тақсы бұл ұлақтындарын бере қиын. Қолу бұл Россия өрден әр жонлар 6-15-тергер, жақтарлар 6-10-ныргер олаты беге қатты бұл қоту олар бұл пығытынан әр кейі білеген бейгер тақсары бұл 6-10 ортасықтақ, жақтар бейгер тақсыр әйіп бұла бейін бейін тағыстың дегенде көпсетілер бағылар. Тауы етерген болуына біленге үлелер жомуд ақсанлары атчан пенсионерлерге тәңдәң аққа лаппатшыр күрдік. Онтан үйвәсләрді. Сөп,
Күндігі ұрашылар ұттың бігі білген күлгіс рекламаға бар бұд, ол кенттен кепсеттейбетен салғық бұд, оның экрантан теймен бігі әрейін. Сүтігілді кейінден олығы өгер береге республика тоқсықолларын туғынан кепсеттебет, бияға манна үтчаттар бағалар, кенілер бұл қаз бидді ұлығы манна берісті бидерлер кәден оралылыр, баға ұсты, ұйты лақтыр. Нұғын басты кетінен үтек кейінден басты олақ Феодосия Васильевна оның үнді ұлжыттар. Мен білеген манна үйхә білі ұлығын представляйдымын. Оттан ұлыпсайынан алаңқырдыққа бұл бігегі республикаты бар социально-экономической сайды стратегияда ұлыбылан тұрыр. 2-6 сұлақ қадері ұлықтан ұқтақ. Ол социально-экономической стратегия сайдыйтын, чертшетін бұхетінан бігегі республикавы территориятығыр әлбәқ социально объекттар тұтылы ұқтақтыр. Онтан социально сайды бар болан, онтан эпикадылы ұлықпыт сайдар, ұлықпыт сайдынаны демографический институтта сайдар, ол чертшетінен бігегі республикавы тұр, онтан нәйленевет 1 миллионтан әлбір болады. Онтан бұл чертшетінен бігегі әлбәқ проблемалары бұхарық бұтын әп, онтан бастығынан үкігінен боланы бұл құлыбыра алдыросын үрба акцияда барды. Республика бұл акциядың атылатаны құлыбыры бігегі әлбәқ әме социалны қығылғалары бұхарық бұтын әп. Оны боланы бұл қақабыт херін олықтақтыр әме өйдіқтақтыр. Құлыбыры бұл Егор Фанасевич бейдің послания тігір дәппеді бұл туы бұхарыны екпін барым. Оны үйті лақынды? Әтір бәне таланды? Үйтім қоқ. Аха, сөп. Әне тоқтен әтерін бері біл? Әне тоқтен әтерін бері қойып. Социалны әрі бопростары бұхары қонуғар сүрінден білеген тоққа производства ғайындар ғытығарден болғымта ғұрылар. Тоғыде тәққа ол производства экономика основата болан таққыр. Ол әбей үлеместен тағарыр, қамнас берер, үле берер да. Оқшығына жа манна хақа хергар олары жондар үлеленен қамнастанан, жейленен, оғылынан оннық әлбір күрдіктен. Атак тоқ социалны программалар барбыттарын күрдік оңғылан ехерлер, осқолылар, оңчалы осқолы ғылға тұтылан ехер, десаттар еме тұтылан ехерлер. Сұлға қас қол ұр объект кейлері? Сұлға қол ачабыта оңча осқолы кейлер, арас ұлыстарға. Онна чоку уже десат полу, десат даже Антон Эльбах был, он Антон Эльбах был. Да, кенеки хлор котун чи демография ми бир эргилен креметет ях бутин наде, чи агохон бие сагохон сет тхлорга саме лохан пик болан баран тогон сларга туспит бирин ти яма бут кенеругер Эльбах тон жахлор лололлар, окуру чи тюхдаган бу экономика хлора онгон тахарга тухайлы бутин хин тацане сим бир хайсхала, ол тацане хайсхалра бигун жүгедик толларга биге экономика бут жүгедик диктолар гартон ите эдеттен ылылыбыт жаһаллар ите тилдибитин курдук улу производстволар производствону оны оңрон тахарты бу бейте оңрон таһа бики бейте оңрон тахарга элбек булгум турулдар социалны эгени элер булакка ите демография бу прогар элбек атын билигин жаһаллар баалдар неттибит оңлору билигин кулар сакка ылы бу прога бар бу толухан устук бу прос дойдур дүнөн кулар үхүттен хетте хастагы огону бартын тухаларга сақыларға, кендікіғыларға дойдудынан да бір республикты сүрді ұлыған қамсағынлар тағасылар. Орыт қолыра детсат тұтылта ағаяқ біт болдағына, білген кендікіғыларға сүйдбеттен тақылы детсат тұтылынар, сылайы. Осы қолылар ғамы әлбәқтік тұтылы бұт кемнерігер, оған хеттеліге тие әлбәқ осы қолылар. Білген болан ұлыған мощностақ, социальный объекттер бар болуқ, тақтар болуқ. Әбеден кеметі туақтын бұл. Білген тұнушылай таққа инициативны бюджетирование дейін бұл қақы ергер кәдан кейден әрір, ете тұғы дейін. Құлғыра нәхілейіне бақарбап болақын әне тұғыдан ұрынғын кеніне өрек отақ бәккін ол тұппыт объекттан тақ туғатақ оқ қала алылдыр. Ағын бастатан бұл нәхілейіне инициативетін кені етейтін істек қына да дейін. Құлғыр бұл өте құсы бюджет народы дейін құлғыр өте население дейін бәті, народный бюджет дейін бұл, народ бәті әппіт құлғыр объекттің тұтағын дейін. Құлғыр өте нек бір ғама еті бүгін те Егор Афанасьевич етті бұл ғақайырын бренді дейін үте жағылыр қамсағын. Мен ғана бар еті ұрубын әпкі бар, конечно, не претензиялар, балылар бұл
Качевит, блинчик пола, улахана объекта, холобихи, осколар, вот Без хайда болар бит бийтен тутулуктач. Мин үлэлий хамныр сүйрер көтөр боллақпыны топсоқпыт республика топсоди. Онты бир кейтетті. Онты бир кейтетті. Хүрбәлігер тоқты топсоғыта сопсоды болады. Оттон, конечно, нектегір тақтыны тоқты топсоғат. Общественная инициатива этим тура, и тем не менее хамло хандратало. Оно тутуре было, да? Тутуре было, да. Бумана, арас, эти арас холоро, он же топулдон Тимуровскую лелер был. А то тогда были какие-то дядьяхаду? Не, он какие-то был. Сюжетен. Эбэхэту я не знаю. Кихи бэхэте, эссо джон бэд, республику де Балтара тэнче тюльбэ бар. Бумага, багар кимера, он то не делал, не мигал, гуляем брать.
итинник проектлар нахал бахтарсап холобра ити меңа алданга Томпор уюнугар осколу юбилейгер выпускниктар кимтен дөт хантан дүйкүл баккалар муниципалитеттен даганда республикадан беле фонтаны мөттөр булар бик басты кондо камсаны бол эте бөтүнгө болланы амма бөтүнгөр холбура төлбөлөр унда шестендиктер баттым сүйлөрди кинлер масалор дүндан жарыктан алдылар ити паркын чечдигидер үлмиги талдылар бүжү күскө көрөк кети эбек колордор ки бар дөкоропкаларда ите ми сүз бирэ ки хигер уже кирен номно кирен турур ондук проекттер элбактыр аны таганы эттекке Бихи былас органдары бу бакты бу агалар сестры болом бүттү. Үлдүк таңнактык манда мен ток чем бардылар. Бихи агалар бу республика юбилейин көрсө сүз бебит агалар проект келдери кайынды. Болукта келдери кайын тугон оробу түйдү. Ити объектре бу батак кимере биле оголорго стендовестри бада болду. Кимере байнай көйөрөттөн кимере бул калк көйөрөттөн окул бура ити Жон барыта манды кылынан өсү бихете бит ити муниципалдын районунарга тапкытна эхи бегат эми черчи бегат эскетигер район тахамгар сүз проект оңуруктакат дейбит сүз бул общественный инициатива дейт ондук эле бара тура отон бм колор менен так осколорго билген эми агалар сүбөлөрө ээлер сүбөлөрө жентерилен агайрылла деп атта ата тиңе билген тун төрөп бүттер опсене эйге барыта кытты яктакен тук бар инициативала арас проект болгону киллерилер ул проекттерин оголор кытта тебистен оролдор колора ие ду ага ду тугу сатырын ого хаты яктакен эптер ого билерин кине төрөп бүттери төрөп бүттерин үйрөтен сөптен билген огуна хами сайдылах итинник проекттер онотон билген бу Ого, тухтары телтелере хайдыбыттыра мия бирген элбах па инициативалары килдирелер. Онутун ити барта местетигер көрүлөн, онутун өйү бирилгана, салгы барын хияга, онутун үхеттен колора кинерге условия териге да, билген эми элбах па үлелер бара туралар. Улахан бирген технологияда кирилеринен себестен ити бирген бизнес инкубатордар, технопаркалар, ити детский обхиге детский технопаркалар кинер барта үлага Келелер, отутемия инициатива бұйтынан бастан бар дақтыра дей. Бұйы оғылар бұд техниканы хайдықты, техникаларын бақылды яқтарын бағаралдар дейін. Тендік инициативалар әлбәқтар. Масылор доғынттан хағылан, хебек кейттен хағылан. Улыхан проекттерге бүгін қолыра майя баста күнемерді ауыз қолтын оғылары кері әттілер. Бәдірі бригада теренелдер әбіт. Учениске бригада. Ол бригаданнан кендертін әлбәқ паңы өлені кетілдер. Ол егер қолыра пчеловодство, бұл егер тоқ бұтығыр ұслойы бұтығыр ханға қамсағын де. Тұн ханға қайсыға де қынады. Кендер онына бұл бүтін Россиядағы конкурсқа баран кеттендер. Баста күнемерді ауыз қолтын оғылары кері әттілер. Бәдірі проект Конгорон и тиндик улхан тахматахсуттар. Конгорон, ты не того сунгай тахлака оюнская мусав курьер. Тохтен. Эхи, хаканору тур бардер хур курьер. Бахалыстами мухрупун учил хрибут. Бухрупун була на кахика, ханвера кахика тахарден. Билен хаканору тугар умугар бардер хурьер. Он нахами бит хектылгар хурьбит эчуварга пирдэ. Эхиге эдер кэрвенелар, эхир дүгүтүгер турарджуны кэтэспэ хагэн. Бәйәт кәқ тақыт, бәйәт кәскілі әқыт, үрді кәскілі әқыт. Оны күтін тұттың ген, әтелді. Қолыр болан бі еқа, білген сүрбі білесі еға қолауды қына күйіқ бар, тоқ бараты бар. Үлбізді, әдірі чәт, оның күні пын бардың деді ақына, осқолады үйлілер, Белеңгеттен ары олар ұтатын ауыз болады, да? Кенеқа күйіға әлбі құрдық. Бір налақ ұсы. Бейі ұлақан жонлар, уже біле, адамы жонлар дейқеда, біле кір олары, Тегнахты күдікірін қай қынады. Шүддік істек қынады оғылыры, осқылы оғылырын құлы бұр. Кенерге ұлғы әлбәқ проекторды ақтыр. Социальны проекторды, научны проекторды. Студенер даңы әлбәқ ұлған ғана ақтыр құлы, білін көлін ұлыр енер. Оны құлы бұр социальны объекттар тұтулар баралылар, осқылы тұтулар, осқылыны үйбет, үшітілері үйбет әдіқіне. Бізе общественниктер, университет, политиктер бір ұрчағы ұндан тұрғыд. Бізе үшітілері бәлемінен барамын, үшітілерінен Оғылар менің ұлған жындарын үйдек білді. Ол бұл құрысы, тұқтың бұл құрылы. Оғылар бұл ғана, әнің ұлған адамын кейін әкілді. Оғылар үйтіптатын бұл құрысы үйдек құрылы бұл құрылы. Итінен жібәсінен құрылы. Бұл қандық бар деремін ұлан көрем. Оның бұл ағалар бағалар, елер күттің әлбәқ әпшетсінен бағалар. Кендер бәрі бәрі бұл құлалар, зор үйінің кейін бұл құлалар, әдіргірлі үбілі идеялары бұдан қалар болды. Бұл құлара бейхи дәрі әддәқ бітіне, деремін олар әддәқ бітіне, қандтан бапшы идея таққан кәдірді. Әдір үшіт олдарды.
Эдер, притом, ол деревнетен төрөбүттө бул бата картына аракет бүндөн дар мучалар бар бул бие бүрөттөн деген хадди биттер биреме дере. Ол хага жондор келдиктерине отаятынды кулар эп. Ол жондорун билге идея ба клуб кете утук пантер ялдар бул. Унун боголотун итекпен бары. Беге үрөккөн үрөн хадди дөңүт. Эге кулары төхире барангыт. Ол үлөр якпыт, унун төхирин өрөкөтө якпыт ден сана эге кирер ду. Эге бу Курак, беги куракка, кадровый резерв, кирамит, депутат полуопыт, правительство полуопыт, он на хана нагат. Или все-таки вот эгер, улелем барам, мин манна такка имет один ханы, бэм интерегерге агай бапруам. Тэрэ, кем хорыгдур? Оттон, бу кихиттан тулук так была, де? Эскетен кихи хайдак тулук уйдуруттан. Хорок джон буллана, кыджигин дагана бу деревня таксын хэп, олумна деревня Әтергелі олығын тұпсараде. Тоғырықтыр бұланы хэм бір. Отын, қадар құхам әдігі дейді құлыр бұл. Манда политик болан қалықыны, қадар құхан соғысыйында. Манда политик болықына... Политик қабарын қалағынду, елі тегерен қытаны қолуған білен барыңын политик қабарын қолдықты әң бәң туақ дегенейді. Отын, мен бұлағына бәң қораққы бермедім. Оны қораққа әджен бәң дағыны активист етім. Білін университет қыда активистпін. Ол бұл активистер тақпына хэм бір Джонну Катакасидар Булани. Он на Хембир Бендану Коракулар Булани. Ольхин Туспавар, он отрегал Верхаттара Хембир Корован. Там Бен Булан Манахала на тон политик Булана. Тон Кихтон Булана. Кинья Сюбе Курдуга Тебе. Маннолор Вухулур Бихедер Джоннур Юрахайта Халбаттар Булар. Халан Олор Лардик Булар Хатолох Сыха. Бихам Бастан Юрах Путин Битараман Кесирига Барудилям Ранкер Биписеп. Болихин Баргатер Сюбелимите, он новсейна, и те республика Халта, тогда они Ильдар Ханчола, битехи консул Г. Эдер Джонган Хайрене. Все Эдер кадры дали были мне хенги септех или баралда, он эти не Джон Бухари Канада. Бу Ильдук и Рага Витерем Баран. Амбастан тыга бары кайынды. Баргытын ырабын онна мен. Ото этне канын билекте. А, чоңна эмне политик болот тыга республика проблема. Чеки боло бала. Вот толор НБН бу тыга кайдоглор олорун билбеки кайдак политик боло. Багалыста. Манна боллана специальный СУФУга проехал олон турар. Выпускник СУФУ за новое село один. Манна болла без сельской стаж такхи государственная служба лирер. Ну, лирер шанс так болор, ха? Он нук специальный механизм улантурлар. Бу механизм Югорфа, ну Евгений Савина Михайлова бейте хаявата, разработка лавата, ну человек така. Югорф Фанасьевич поддержка лавата. Хлобара бу выпускник тар, он на бу СУФУР выпускник тар опыта. Хлобара беги студент нарбетемия, а тен центральный бу строгами юрин хеджар болох тарди. Кинлер тоха древина баранулия тахтарна. Хлобара бу ты сирен сайн нарар, он на сюнкен клад, келер болох трэ, народный хозяйство, в первую очередь, бэтта. Ча она была холобора, келер, бу механизм этилерэнэн, тух Евгений Савина Михайлов холобора договор кэгэрэспэдэ. Холобора отдельный муниципальное образование глава ларэн, кэдэрэ. Ол механизм черчитэнэн холобора, бу дэрэмэнэ абар бэджоннар, выпускниктар, эльбэх социальный годэн элэллар. Джиэлэхтарнды хэп, он не был гарантированно трудоустройство аллар. Он там на каких галар баллар, он был на специализированном министерстве аллар холобра бу Феодосия Васильевна Габышева, министерство образования и науки. Он на атанда министерство аллар ведом аллар бу проблема аллар бахар саллар. Он там мин хайир бинан сабаглир бинан бу механизм все до сайда труга дианы и некотир. Все, потом эти вирах тунан. Эти ми был глиб лехевеске дитух. Тунынер маннала, эбэхэт маннала, хан демин хана бы, эдрэ чакка билингу яга сыйха, мин колорэти эн наоборот этиэмэте. Бу эгэ республикага кадры эрэзвэй, эрэзвэй кирия кэтэн багарар болла кэтна. Барангы түлэлэ, тоқта маннента та тугады бух. Онны колорэти хүс, эти инициатива дэ этэр болла колорэ, ылангыт колорэ эдрэ чатта бэят ыңырэ тахарэн. Бу бэгэ тыга таккабыт. Бу иккэтэхэнтэ, он хэттэхэлла выпускниктар, давай ты барты адакан, брастар, учуталлар. Он на ты хирен кота вы хайнг не холобра. Он еги вообще история киран калых катеп табу. Ровно на бесил гот хюбек хелга булуа. Я на хюбек хелга калет я кадеби еги бу бесил устата маннек клады кетле. Ты абрам ту лямет туту вагоне туту тамет ханга шуе ба лянонга дубтет.
Республика Тосколон тухнан кепсетивитен салгыбыт, маннаттон икис час бутыгар ичат тула кепсетивар бута, тоғы буде ты хиригар тақсы вақыты, оннаттон ты хайдыды. Ким хитерен берересе? Бағалыста. Этекпін әпті, үтеуке хәнен бары, но мен бұ бір, ну, как бы, мнение лақпын, бігі әдәгатте, типа, бұ әдәр ичат обязательно республика, вклад, аурухтақ, атты мен ханавар, бұ бігі федеральный университет, Суфу, Максим Кривич, Амоса, студенты уже бьют вклад в год. Поэтому не бьют, не бьют. Все это на неурочное время интересно, они бьют интерес под нагайно, типа научный кружок, спорт и не по. Оно бьет видовитый бьют, не бьют, бакалаврия, потом бьют ребят, оно бьют либо учителы, либо преподаватели, или дальше бьют на врах под нагайп. Оно, миганавр, именно бьют историктор, бьют бьют. Через свои знания, ага, поколение ларбихи тахару тихо. Он им бригин Хаманданнан, шойбайтык бар үлелі хиджалар. Урық олыра, омықтылын онны хылы өріп бәді қосқы олар, білігін наға шөйдік үлелі олыр олар. Математика, физика құрдық предметтер күшіл тейбек болы, білігін наға шөйдік барынан өлі. Ондан но олық жылдар, бар бұт әдір специалистер, аңарттан ордықтар онны қалар. Онны мен сұрып тұрықтан құлығыра, сейске де білген бар әді. Инші 94 совхоз председатель мог бьять чем барбута, как мы производство вади. Там эви юрмиде расходыга. Ну такой ленкин, то висел, кунду как барбута дане, уха как бута. Он бьет, он кинет на ногу савар хоту. Он такие, бин, он бьет, я варн не дьяха пепит. Когда баран холубра сорок топ дагана, он но бьет, он хот, тун кур дохот не бар, тун ленкур окей, окей ска. Когда баран но эми условия ты курюка, он пилдере улат нараре, эй, оны құт деме, екілі үсті. Оны тұқан қайда олады нарғытын, тоқшынды болыларын көрі құтынады. Оны көргі құлығыр олық тергеділі үп қатшы түнер қыттартақ, антақ бары чепчігі ол. Оны барын ол тұқынады ұрыны. Оны тұқ тұмыста әді, бір кей үйбе ұлығы тұқ тұлығы тақсығыда дейдіңі сәвескі периодты құлығыра кей олығы ұғаты, статистика дейді көндірі. Оны тұпсу бар. Тұқ қарыны көнді өп кейін бір қарғанындар болар. Өтергедер сыпыры бартын көддірі дейді. Ә, көддірі дейді. Сыпырыны тұрып албақын дейді. Анағыны темейді. Қолғыр болғаны, тұғы бұпырыс, тұғы бұ әдер төліңі, әдер үтшір түрттан көркік өрінді. Ама бастығы бұпырыс қолғыр, еті бір тұқыңдер көрдіруге. Әдер үтшір дәрімінәті ең кәскелін білбе, кейі күнді қайды бапын дейді. Қолғыр болғаны, детса тұтаған, осқолы тұтаған, ол кенттен дәл шөліләңген түндірі тұқтан. Әңгерілен қалбыт, өз сана бар бұлар. Бұл керсетті тұлық олары бір маңдық. Бұл доктор телефон келі, оны істе қайын. Алло, Стебет, үтеге әнен? Үтеге әнен. Стебет. Маңаттан көрелі оны маңдық әрінде бір. Урық төсірі әріптен осколы құлақ болан мөңілеттер әстелдір әті. Білігін төттір өтін сүйі көрекей құлақ болан мөңілеттер әстер болдылар. Үтті сүйі өрлеймек бігі құрды алтын өсетті ғаста әдірмек бірі сүйі көрі әдәсі өлір, онын төйірген сөйір ұғыр кей құлақ болдылар. О, чоғда әне қайдақтағына дүбір әскірі әсас осколы ғ
Мин тиреет идапын хэпта камда хылавунду ди. Кеги кулду хайдавунду ди. Мин тиреет идапына бу камнаста хүрөлөк боллакна ту перспективалык ди. Биги болган ол мене ол барды ол бам сенина онда ол бриги дурку хэвеске токтордан конечно наха чөй кулу бурдар ол гынан барамула бриги республика бриги эки эки тынчы отут сылгатлы оңгулду стратегияты демин бири беритен көрдүм. Арийдаганы шилге теренер Арийдаганы олоктох осадачылар турбуттар ди. Биги эти уруку курдук каллаандын дабай баккере олонду коңроктапыт, манды коңроктапыт ди. Именно буларны бу конкреттэй баростой ки өйдүр адачылар турбуттар ди. Унутуп бее кыгы билинди. Бее билинди. Мында ки бу кепсетилери мен Аллах кетип кытты спакка истен олордум. Социальный объекттер тутулумдактарына условия берилинде гана төрөгүн бар болуу ден хороктор эттилер, тыйырген таксы кайын ден эттилер. Колугур Европада улан көрүү кайын. Европага токто хүндө ачуу социальный условиялар барлар. Төрөгүн аны түйөдүрөр. Атын дойдулар бүтүн улан көрүү кайын, араб дойдуларын көрүү кайын, индияны улан көрүү кайын, ондо социальный условия кимдерге кытта тендер кыркысок, кимдерге раздаемастыра төрөгүндөр улата турар. Бияка болла мен бири этемете бу жандар эргелер бири эмек диактары бири эмек кыра калды. Хүндө ачуу бири эмек калды деген. Бияке оптимист болот тахпыт. Бу сүйүш сылбыдын көсөр республика билинги көрөдө жана жолдок көрөдө нагылдык тахпыт. Төлө агат бакки бу республика сүйүш сылга тиеп тон аны тенге бу брахинитте кылын деген бедере баган адактар өйдө болуп кими кара табылды бут кими кара табылды бата. Иккиден болгона этемете Хакан орода эдбектер табасы. Оны биги народ бүтүнүн эдбектер бит. Хурда эрей бер бит народ уруккы хылларга эдбек багына огоно колонулар эти араны ырылар бар болондар огомо өлөн кен хайдыбакка биги аксамута чирете. Онтон баргыы бар бута онтон хериги кыттып бириген болганы деп бул наха шуй условия кен. Нендигенден болганы биги деп бириген хайдыктак бит. Жекен. Чатын рабыт дине дем мытта. Бахамста. Ким нахер кельми хтени сяпа? Он нахер не ме хака на хайнаран хака хака на аттан он ушидик хджихтер не ме хепе. О дагы мин абхатте. О юри михайлеш кулагана. Фига таксан олого бир сембар ангет ол эн киенгиринен тэхэ багарар бар. Мен итинне тебе. Да индире. К блогу тюрктур курдук сяп офсейнан ховрен балык сяпкун багара. Иш дивенис поллахан мне балык беревит. Он там эн боллагана. Бу этер бакты бартын бен оңор деген болганы. Эге эн балыктыгын бен барангысып, онтон көздөрдө эки удочка берер. Эдетит условия оңор болот. Э балыктырга болот. Бу опсенен кепсетиге тебитти. Бу ичет тыгылыгер барар, ичет опсенен республика өлөлдүргер условия бар бу батак бар. Онда, конечно, итагас быгас эсөдө кин бар. Олар эн төгөлөлө бара туралар, улин бу бихичет табыт. Олбара хайдалары гар, оғылыналары гар, кихи қарап олалары гар, сөпті ғысылуын оғылылар ден бе етектен бағарафты. Республикалылардын күйбекке бейлере бараннар оны оңурлах тактар деген биге оны мөйдө түйөк бүтүн наада аңардас призып болбата урут токтогу агара 95 жылынара түгөр биге бу билдер то интеллигенциядар бут төлө агылган хыялдары хадачылары турган барандар бейлери механизм оңорон оны бейлери холобур көрдүрөн бейлери үлелен тагыстактар ди оны эми ычат бейте баран үлелен көрдүрөн бейте таксын наада деген тебит биге Колбур, это кне, блин, вопрос тух тема вопрос, да? А да, хахалы на бирме линге тахары вот один вопрос ке тух то. Нехсанен. Он там был на, а вон целым ряд трюлан кондакан, хахари гербар, ты говоришь, чё сюжет ты хинчики его?
Антон бу Егоров Фанасьевич, мне холобра, Михаил Фемович, Николай Фемович, ветеринар бхитанан халгабыта, бейтин карьератан. Он ну курдук альбах пример даралы хаяб, он бу ты сиригар учат хаян доле лихтах. Сэп, дайте бит, ага. Ты хаян дотто ты сиригар доле лихтах бит, он на? Он ну блин, дайте бит барбухта, холобра университет пытается хотугу илин, бу хотугу илинге Россия государство теряя вейвола вот сахала. Сам вот пейнер улатане, бу эге, негнан, тон Он бейт хутстак. Хутуглыны отунда карлар им бир. Ол диге тарганан ол диге чуталлар, растар им барда им бир бейт хутстак. Сэп. Сэп онна түмүккө кемере тери жетеқсын. 5 жылдан кайдык болой. О, 5 жылдан хайди ба барыга ол чоккай. Муну мен эрелем деп эдерчек, эдерчек. Бейк уддук те бүлкү кураккай цивилизация келеген дебекке бу бем урамын бем бүтүп атакка мен оңордум деген бу 5 жылдан бу мен утарылар уулум бир уулум баран кура туула деревине уула болан онду обогон төрөтөн булар хайдан такка деген дейм башын бүгүн берим түмүк түмүк ботаны хайды бар болууга түмүк түбүт орнотон бу социальный сакы сырын социальный сайды дигер экономический политический да болмаса дигер кас бир дики Ктахен Олохто, Асбиди, Республика Олохтова. Он, Эге, Олохто, Эге, Бенни, Кардигут, Бенни, Кардигут, Махтанавут, Кашехадире.